Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Me 2021, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Hom abadi koumor átiyar dóijja dháiya ókkol anaséng goijjé dé hínor hélaf hórtal goróiya ókkolor fúañti militerir hélaf óiye ekota. Bormar mazé demokresi wapes aníbolla ar maradóra hótom goríbolla UN e diyé dhak. Bidecór hóboror surhí. Indiyar Gujrator dhaktorhánat oin dóri 18 zon korona báiras biyaraimmár óiye mout. Hóboror tofsil. Februarir 1 tarík militariye anaséng goijjé dé híyanor foror macót bosóra bosór lóti hókumotor lói larái gorí aiyér dé héndilla Bormar boóut átiyar dóijja hom abadi koumor tonzim ókkole hoiyé dé, hítara maincór búthe zitté dé am maincór hókumotore militarir hókumote félai diyé dé híyanor hélaf goré. Am maincór hélaf militarir maradóra rukí dibolla átiyar lóiyoré juab diyagán sóbse dhoóñr acá bóli biccác gorí Bormar militariye híbar hókumotor hélaf hórtal goróiya ókkolore mari félai dé híya militarir hókumotor hélaf larái goríbolla cóor elakar maincé átiyar dóijja hom abadi koumor tonzim ókkolottu modot maiggé. Militariye anahari loiyé óite e 3 macór mazé Bormar 20uwá átiyar dóijja hom abadi koumor tonzim ókkolottu cúde hoggúaye háthi gorí militari hókumote am maincóre berahámoti gorí mari féladde hín dehí boddac gorí nofaríyoré demokresi saport goróiya ókkolore modot gorí aiyér. Bec issá átiyar dóijja dháiye militariye anaséng goijjé dé híyanor hélaf hórtal goróiya ókkolore militari hókumotottu hítara ziyán goijjé híyanolla hámaká dai lowa foribó hoói cúde mukí saádder. Bordar elaka ókkolor mazé militarir uore bagir hámla ókkole hókumotore nuksan gorér, ziyánor duara hítarattú laráir foóila hátaror mazé bicí cóinno fathá forér. Ekkú thaimot hítarattú hókumotor hélaf hórtal gorédde hítarar lóiyo mukabila gorá forér. Átiyar dóijja hom abadi koumor tonzim ókkole militari hókumotor zulúmottú dhái zargói dé hítarare sáhara der. Ar noujuan edde hósla faiya cóoror hórtal goróiya ókkolore militari trening ó der, zítara militarir ek háitta hókumotor hélaf átiyarir laráit cámil óibolla gaa dháha diyé. E foijjonto militari hókumotore félai dibolla modot gorédde héçe Kachin Independence Army, KIA, ar Karen National Union, KNU r átiyar dóijja dhái Karen National Liberation Army, KNLA, bicí ehem hissá dhaille. Februarir 1 tarík militarir boro ókkole anaséng gorí félai baade siyasi óiye dé muckilat yían hól goittó mocora goríbolla ar zoldi maradóra hótom goríbolla dóin fugor dec ókkole dhak diyé dé híyanore saport di cúkurbar din UN Security Council e Bormar mazé demokresi wapes aníbolla ar búthot zitté dé neta Aung San Suu Kyi re uddá loi ókkol bondi ókkolore eri dibolla abbar dabi zanaiyé. Militariye anahari loiyé óite Bormar maincé dóro ar ekzuitta ói demokresir dawa gorédde híyane militarir neta ókkololla tará hókumot dóro goríbar hamor mazé antazor baáre muckilat ókkol foida goijjé. Ar decór hókumotore osol gorí félaibar híkka loizaibar hótorat felaiyé hoói ala dorzar UN or nomaindar brifingor baade kaunsilor boyannamagan neille. Ehón Bangkokor mazé asé dé Christine Schraner Burgenare 15uán decór kaunsil íbare hoiyé dé, dóin fugor Eciyar mazé híbaye mocora gorí zani faijjé dé mozin Bormar ókkol mikkátu hálot aró hórabor híkka zargói dé híyanor nozor ana dahá zar. Schraner Burgenare hoiyé dé, demokresir am hósla yíane Bormar dórmor, hom abadi koumor ar cómazi firkar manúic ókkolore age honó woktot noó dé héndilla ekota gorí felaiyé. Endilla dóro ekota yíane militarilla ana dóro goríbar edde anahari loiyé dé híyanore kayem goríbar hamot acá no accíl dé héndilla muckilat ókkol foida goijjé. Februarir 1 tarík militariye decór mazé karfiur elan dibar baade Bormar hálotor uore Sikiuriti Kaunsilor membar ókkole barbar bicí sinta zahir goijjé. Ar Bormar demokresi wapes aníbolla hítarar modot goríbo dé híyan barbar hoiyé. Schreiner bargainare Eprilor 24 tarík Jakartar mazé óilde doccán decólloi boinné de Association of Southeast Asian Nations, ASEANor boiçókor mazé cámil óil. Zeçé dhai íbaye zoldi maradóra hótom goríbolla ar síyasi mosola yían hól goríbolla mocorat boibólla dhak diyé. Bóut boyannama ókkolor mazé Security Councile cántir saáte hórtal goróya ókkolor uore maradóra gorédde híanoré dóro gorí nafrot goijjé, demokresi wapes aníbolla ar ziyólot diyé de hítararé eri dibolla dhak diyé. Indiyar Gujrator Barusor ekkán dhaktorhánat oin dóri hom az hom 18 zon korona báiras biyaraimma mara giyé. BBC Hindi hóboror mazé hoiyé de, Patel Welfare dhaktorhánar saittola kuthagánot zeéñtte oin dóijje, héeñtte eçé hom az hom 50 zon biyaraimma accíl. News agency PTIor hóbor mozin, cúkkurbare oinor hádesa yían óiye. Eriyar atrafor manúic ar hókumotor oinni foiyar modode oinno biyaraimma ókkolóre niyolai ana giyé. Fulisor ekzon ofisare PTIre hoiyé de, cónibare biínna 6:30 baze foijjonto háñthi gorí 18 zonor moutor hóbor faa giyé. Yar age 12 zonor moutor hóbor zana giyíl. Kiyólla keéngorí ei oin dóijje hían aijjó tahákikat gorí sar. Indiyar Prime Minister Norendro Modiye ei hádesat mara giyé de hítaralla duk zahir goijjé. Indiyat ek háftar bútore korona biyaraimmar dhaktorhánat yían tesra oinor hádesa. Yar age Indiyar Maharashtra Punet duibar oin dórar hádesa óiye. Eçé 17 zon mara giyíl. Indiyar korona báirasor dusra baror dhakkat ei diyan Puner beggúnottú aró beci nuksani óiye bóli zana giyé. Hóbor BBC Banglar. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya de fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibólla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.